Haere mā, māuruuru i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie pō, mahana 31 nō teie ʻāvaʻe nō Tiurai, i roto i tā tātou ʻēʻa parau ʻāpī, teie mai te mau upoʻo parau. Haere tātou i Rurutu, nō te faʻahiti mai i te parau nō te hōtēra ʻutuāfare a te ʻōpū fētiʻi Taputu, mai te ʻāvaʻe Tiurai tae atu i te ʻāvaʻe ʻĀtete, rahi te rātere e tere nei i teie hōtēra nō tōna nehenehe, tere atoʻa rā nō te mātaʻitaʻi i te mau tohorā. ʻUa ʻāvari te taiete Van e te huiraʻatira i tāna fare ʻāpī, fare toa ʻāpī Carrefour Market, haʻamauhia i Uturoa inanahi nei, 1500 mētera tuea te rahi, piti matahiti te paturaʻahia teie hōtēra, teie fare toa, 2 miria te tāpura faufaʻa i faʻaʻohipahia. Faʻaʻite atoʻa mai tātou i te parau nō te tahi mau tahua tūʻaro ʻāpī, ʻo tei ʻāvari-atoʻa-hia inanahi nei e te tāvana nō Papeʻete Michel Buillard, tahua taoraraʻa popo i roto i te ʻete, e te mau ʻairaʻa māʻa tāʻiriraʻa popo. Terā mai hoʻi nō tā tātou mau upoʻo parau nō te ʻiritiraʻa ra i teie veʻa nā tātou, reva roa tātou nā mua roa i Rurutu, nō te faʻahiti mai i te parau Virginia, e tae noa atu ia Claude Taputu, tei faʻaoti haʻamau i tā rāua ʻimiraʻa faufaʻa mā te patu i te tahi hōtēra ʻutuāfare, rave rahi mau rātere e tere nei i reira, nō te mātaʻitaʻi, ʻeiaha noa rā, nō te nehenehe o te fenua, e te maitaʻi atoʻa o te fāriʻiraʻa, nō te mātaʻitaʻi atoʻa rā i te mau tohorā. Tumu parau teie i haʻapaʻohia mai mātou i hōroʻa iā Laure Philibert. Mea piri ʻōna te mau vāhi atoʻa, tauraʻa avion, ʻua nūmera mau terā mau vāhi, e tāpera paʻi, e vāhi taparaʻa māʻa. Hōʻē tā i te ʻāfa te rahi o teie fenua hoʻohia mai te ʻutuāfare Taputu ʻa 10 matahiti. E hōtēra tahito tei tupatari, ravehia atu ai te mau haʻamaitaʻiraʻa. E hitu fare taʻotoraʻa, te vāhi tāmāʻaraʻa mai te matahiti 2017 ra, tōna ia haʻamataraʻa i te fāriʻi i te manihini. I tae noa atu, vāhi haereraʻa nō te mau tohorā, Tiurai, ʻĀtete, Tetepa e ʻĀtopa, ʻāvaʻe ʻohiparaʻa. ʻUa riro atoʻa hoʻi te rahiraʻa o te mau piha taʻotoraʻa o te hōtēra i te manihini. ʻUa ʻī ia te haʻamataraʻa, te mau piti toru ʻāvaʻe i mua nei, mea ʻī, mea ʻī haere roa 2027. Nō ʻō roa mai, nō ʻō roa mai Tāpōnē mā, Hong Kong mā, e Ukraine atoʻa, tē vai atoʻa ra haʻamataraʻa mai, Ukraine, Belarusi mā, pauroa terā mau ʻenua. E, mea rahi roa. E aha te vāhi ʻanaʻanatae tō rātou nō te tohorā, ʻaore rā te fenua i te fāriʻiraʻa? Te reira, tei roto pauroa. Fenua nō te fāriʻiraʻa, e nā mua ra nō te tohorā. Ka mutu anaʻe mai ʻo tātou nei, mea piri roa mai te tohorā, i Rurutu nei, mea piri, ʻaore au ʻa haere nei te poti, nei noa i tō tae nei. Parau paʻi mau te vāhi autoroute nō te tohorā, vāhi tereraʻa tohorā, paʻi. ʻAe, nui noa te nura taofe ra, i terā tū nā mai te tohorā, mea ʻoro tātou e tāna ʻāua taofe vau. 12 rahiraʻa rave ʻohipa e rohi nei i ʻō nei, ʻimiraʻa nā te ʻutuāfare Taputu, faufaʻa e hoʻi atoʻa i roto i tāna huaʻai. Tae ʻē atu i te hōtēra ʻutuāfare, te faʻaʻapu i te faʻaʻamuraʻa ʻanimara, tāna atoʻa e rave nei, ʻia ʻore ʻoia ʻia hepohepo. Terā mai Rurutu, pauroa tātou i te taime i Raʻiātea, ʻua ʻāvarihia te fare toa rahi Carrefour Market a te taiete Van inanahi nei i Uturoa, 5 matahiti te faʻaineineraʻahia, e 2 matahiti nō te paturaʻa i teie fare toa rahi, 1500 mētera tuea te rahi o teie fare toa, 2 miria te tāpura faufaʻa i faʻaʻohipahia, e mai te peu tē ʻoaʻoa ra te tahi pae āreʻa, te mau fare toa naʻinaʻi, e tē tupu ra ia te manaʻonaʻoraʻa, haʻapāpūraʻa, mātou i hōroʻa i ʻō Merete Atoho. Allez, un, deux, trois. 2 matahiti nō te paturaʻa i te fare toa rahi tei ʻāvarihia. Nāna e mono atu i te fare toa Champion, tāpaʻo atoʻa nā te ʻutuāfare Van. 30 matahiti te tāviniraʻa i te nūnaʻa nō Raromataʻi. ʻOaʻoaraʻa, manaʻonaʻoraʻa atoʻa rā nā te mau hoani uiuihia. Nō Tahaʻa mā, e obligé vau e rātou haere roa i piʻi iho, haere paʻi nā niʻa i te pereʻoʻo tītē mai tā rātou māʻa nei, e oti huri nei te navette, haere atu e rātou i Tahaʻa. Ça évite que Raʻiātea mā commande à Tahiti. Donc voilà, moi je trouve que c'est une bonne chose et surtout que Raʻiātea évolue. ʻAita e manaʻo rahi roa, e tupatari ra tō ʻō nei mau parau fare toa. Teie nei e ʻō nei mai terā paʻi farāni i ʻō aʻe, nā rātou e toitoi pauroa te parau fare nā ʻō aʻe, e ʻere pauroa rātou tā rātou tāpū rāveʻa misiona. ʻIa faʻaauhia i te fare toa tahito, 1500 mētera tuea tō teie. Tei niʻa te tāpeʻaraʻa pereʻoʻo i raro atu nei, mai te tauihaʻa mātini haere roa i niʻa i te ʻahu, te māʻa, tuhaʻa atoʻa o te ʻeuraʻa faraoa. ʻUa feruri te fatu fare toa i te pāhono i te hiaʻai o te hoani. ʻUa tātaʻi piti atoʻa ʻoia i te hepuraʻa i te rave ʻohipa. Favoriser l'emploi local, c'est avoir Hānere rahiraʻa taʻata tei faʻatae mai i tā rātou rata e ʻapi parau nō teie mau tiʻaraʻa ʻohipa o tā mātou e hinaʻaro nei. I te pae hopeʻa e 25 taʻata ʻāpī tā mātou i rave, ʻāpitihia mai e nā rave ʻohipa e 25 nō te fare toa Carrefour e mau tamariʻi anaʻe nō Raʻiātea nei. Mea tīaʻihia nā tō Raro Mataʻi, nehenehe e parau, e te mau tau mua, manaʻo nei vau e, ʻaita te mau pera e fifi. Te haʻamataraʻa nō paha, terā rā, nō taʻatoʻaraʻa, nō mea o taʻatoʻaraʻa, e tē vai ra hōʻē fare toa tē tīani mai, nō te faʻaʻāpīraʻa tōna fare. ʻAmōhia i te faʻaʻahuraʻa purōmu o te aroā tāvana Marcel Tissier, vāhi tereraʻa pereʻoʻo te auraʻa, vāhi haere rahi atoʻahia ia i te taʻata, mā te tiʻaturi, eʻita te ʻimiraʻa faufaʻa te mau fare toa, naʻinaʻi o teie ʻoire pū, e fifihia. Taui roa tā tātou tumu parau, e mai tātou i niʻa mataʻi nei, ʻa piti matahiti i teie nei e nehenehe te hōʻē taʻata haʻapaʻo faufaʻa e tītau i te parau tūʻite mātutu faufaʻa i te fenua nei, te auraʻa e tītauhia iāna piti ā hepetoma i te matahiti, nō te ʻāpeʻe i te mau faʻaineineraʻa, e te mea ia e ʻoaʻoahia ra i te mau taureʻareʻa nō te fenua nei, rātou iho ā rā e tītau ra i teie parau tūʻite. Tauhiti Tauniua te mau haʻapāpūraʻa. E mau haʻapaʻo faufaʻa teie, 10 rahiraʻa rātou tei ʻāmui i te hōʻē hōtēra nō ʻĀrue i te hepetoma. Mau tāne e vahine teie, hau i te pae matahiti haʻapiʻiraʻa a muri mai i te parau tūʻite bac, e tē rave nei te ʻohipa i roto i te hōʻē o nā 31 piha haʻapaʻo faufaʻa nō te fenua nei. E teie tā rātou matahiti mātāmua, i roto i te faʻaineineraʻa faʻahepohia, nō te tītau te parau tūʻite tahuʻa mātutu faufaʻa. Quand on est stagiaire, expert. Te aniraʻa mātāmua, ʻia rave teie mau haʻapaʻo faufaʻa ʻāpī i tā rātou tau faʻaineineraʻa e toru matahiti i te maoro i roto i te hōʻē piha haʻapaʻo faufaʻa. Muri mai faʻahepohia rātou ʻia rave i teie tau haʻapaʻariraʻa, ʻia pāpaʻi atoʻa mai te tahi pūʻohuraʻa, e ʻia faʻaʻohipa i te mau rāveʻa nō teie tau piʻihia e-learning. ʻIa hope nā toru matahiti haʻapaʻariraʻa, hōroʻahia tāna parau faʻaʻiteraʻa e ʻua rave ʻoia i teie mau faʻanahonahoraʻa, i reira ʻoia e nehenehe ai e tāpaʻo iāna nō te tītau i te parau tūʻite tahuʻa mātutu faufaʻa. E piti hiʻopoʻaraʻa i te mau toru matahiti atoʻa, e te vāhi ʻoaʻoa, ʻa piti matahiti i teie nei. E nehenehe tā teie mau tino ʻaravihi nō te pae o te numeraraʻa, te popaʻa, e te taʻata Tahiti, e rave i te mau faʻaineineraʻa i te mau hiʻopoʻaraʻa i te fenua noa nei. C'est un peu un critère. ʻAhani ʻaita teie tau haʻapaʻariraʻa i ravehia i te fenua nei, e faʻaea noa vau i niʻa i tāʻu parau tūʻite nō roto mai i te fare haʻapiʻiraʻa teitei, eʻita vau e tāmau i tāʻu haʻapiʻiraʻa. ʻAhani teie mahana mea faʻareva faʻahou i Farāni, ʻaore rā mea nā roto i te rāveʻa roro uira teie haʻapaʻariraʻa i te raveraʻahia. Eʻita paha vau e ana nā te rahi roa nō te tītau i teie parau tūʻite paʻari mau. Carrément une chance qu'on a. I roto i tōna mau tere tāmau i Pōrīnetia hau i te 25 matahiti i teie nei, ʻua ʻite ʻo Roger Mifetu, tahuʻa mātutu faufaʻa nō Farāni, e taʻata faʻaineine atoʻa hoʻi, i te nuʻuraʻa o te mau rāveʻa haʻapiʻi e te faʻaoraraʻa o te mau taʻata Tahiti i roto i te tōroʻa ʻetaʻeta. Parce que c'est important que ce soit. Mea faʻahiahia roa i teie mahana i te mea, rahi aʻe te taʻata Tahiti. Rātou tē tiʻahia ra i niʻa i teie mau tōroʻa ʻohipa ananahi. De prendre aussi des responsabilités, hein, et de créer des cabinets sur le territoire. Tītauhia vaʻu aʻe matahiti haʻapiʻiraʻa muri mai i te parau tūʻite bac, nō te tītau te tiʻaraʻa tahuʻa mātutu faufaʻa. Puʻe tau maoro e te faufaʻa, nō te tītau i te hōʻē parau tūʻite teitei a te hau, e ʻo tei ʻitehia i roto 180 aʻe fenua. Haere mai tātou i niʻa i te parau nō te oraraʻa poritita i muri aʻe tōna hema Temarii vaihoraʻa i tōna tiʻaraʻa faʻatere hau inanahi nei monohia mai ʻoia e Kainuʻu Temauri, e aha te manaʻo o te ʻāmuitahiraʻa o te heiva tūʻaro nui i ō tātou nei, i niʻa i te mau ʻōpuaraʻa rahi e tīaʻi mai ra, mai te parau nō te heiva tūʻaro nui tārenahia i te matahiti 2027 i ō tātou nei, te mau faʻaauraʻa hoʻi i ravehia i te tau o nā hema Temarii, e aha te mau arataʻiraʻa i teie mahana, teie mai te pāhonoraʻa mai roto mai iā Vaitiare Nauta. Muri aʻe te nōminoraʻahia o Kainuʻu Temauri ei faʻatere hau ʻāpī nō te tūʻaro e te ui ʻāpī e haʻa nei nō te ārai i te ʻōvereraʻa i te rimaʻī, ʻaita te tōmite tūʻaro nui nō Pōrīnetia i maere i teie faʻaotiraʻa a te hau fenua. ʻUa ʻite ʻōna pauroa teie mau parau, teie mau dossier e parauhia nei, nō te haʻatupu nei tā tātou tūʻaro rahi i tupu i te fenua nei. ʻAita tātou haʻamāuʻa tō tātou taime, e fārerei faʻahou te hōʻē faʻatereraʻa hau ʻāpī, e haʻapiʻi atu iāna, faʻaferuri, Pau te taime. ʻUa ʻite ʻōna pauroa te mau ʻohipa tā mātou i tuʻu. Terā tāʻu e haʻapōpō nei, ʻaita paʻi mutu ra. ʻUa haʻamata tātou te ʻohipa, ʻaita mutu ra. E haerehare roa. Mai tei faʻaarahia e te faʻatere hau ʻāpī, te ʻōpuaraʻa rahi i teie mahana, te rave tāmauraʻa ia i te ʻohipa nō te fāriʻi i te heiva tūʻaro nō Pātitifa 2027 i ō tātou nei, tā te ʻāmuitahiraʻa ʻau nō Pōrīnetia e tūtava atoʻa nei. Donc, nous, on a hâte de pouvoir. ʻUa ineine mātou nō te rave i te ʻohipa nā muri iāna, ʻua tārenahia te hōʻē ʻāpoʻoraʻa i teie hepetoma i muri nei, niʻa tōʻu tiʻaraʻa haʻapaʻo faufaʻa tē tiʻaturi nei e ʻāmui atoʻa vau i roto. Te mea faufaʻa rā nō mātou ʻoia hoʻi te tūʻaro nui nō te matahiti 2027. E nō tāʻu tuhaʻa ʻoia hoʻi te vāhi ʻauraʻa, ʻua amo mai na hoʻi ʻo Nahema i teie ʻōpuaraʻa i roto i te taʻa ʻore. E i teie mahana tē pāpū mai ra tōna parau, e vai ʻau nui tā tātou e fānaʻo nō te faʻaʻohipa i te mau vāhi atoʻa e faufaʻa ʻo tei vaihohia mai nō te mau ʻāmuitahiraʻa o te fenua nei. On remettra aux fédérations. Nāhea, e tārahu ānei, hoʻo ānei, mai te peu e tārahu, faʻahoʻi, mai te peu e hoʻo, nā vai paʻi e rave i muri iho. E rave rahi mau ʻoire e hinaʻaro nei i teie vāhi ʻauraʻa, tē vai nei te ʻoire nō ʻĀrue, tō Māhina, tō Pīraʻe, nā reira atoʻa tō Punaʻauia, tē vai ra tā rātou mau ʻōpuaraʻa nō te mau māʻona. Tītauhia ra e ʻimi i te tahi rāveʻa nō te faʻaʻohipa. E aupuru i teie faufaʻa, tē feruri nei rā mātou nā hea i te faʻaʻohipa i teie vai ʻauraʻa nō te tahi ʻimiraʻa moni, e ʻia ʻāpiti te tūʻaro e te faʻaravaʻiraʻa faufaʻa. Hau i te 250 mirioni farāne te haʻamāuʻaraʻa haʻamanahia nō te fānaʻo i teie vai ʻauraʻa nui i te fenua nei. E riro te hau fenua, te tōmite tūʻaro nui e te mau tāʻatiraʻa i te tuatāpapa i teie tumu parau i teie mahana piti i mua nei. Faʻaea noa tātou i roto i te parau nō te tūʻaro, ʻua ʻāvarihia te tahi mau tahua tūʻaro ʻāpī tāpiri noa i te tahua tūʻaro nō Willy Mambridge inanahi nei, e te reira e te tāvana nō Papeʻete Michel Bouillard, tahua taoraraʻa pōpō i roto i te ʻete, te mau ʻairaʻa māʻa, tāʻiriraʻa pōpō hau i te 32 mirioni te tāpura faufaʻa e faʻaʻohipahia nō teie mau paturaʻa. Teie mai te mau haʻapāpūraʻa i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai e Désiré Teivao. Piti tahua taoraraʻa pōpō i roto i te ʻete, e maha ʻairaʻa māʻa nō te tāʻiriraʻa pōpō, ʻoaʻoa rahi tō te mau māʻona e rave pinepine nei i teie mau tūʻaro. Moi, je suis très contente parce que Mea ʻoaʻoa roa nōʻu, ʻua rave noa na vau i teie tūʻaro mai te 13 raʻa tōʻu matahiti. E i teie mahana 19 tōʻu matahiti, e ʻa tahi ra vau e ʻite ai te fānaʻoraʻahia te ʻairaʻa māʻa i rāpae, e mea maitaʻi roa. Rāveʻa nō te haʻafaufaʻa te mau māʻona, e haʻuti ra teie tūʻaro, e riro atoʻa i te ume, mai te feiā ʻāpī. Aux tenues stables. Voilà. ʻŌpuaraʻa teie i fā mai ʻa pae matahiti i teie nei, i muri aʻe te faʻaʻoreraʻahia te tahua taoraraʻa pōpō i roto i te ʻete, monohia mai e te tahua tuʻeraʻa pōpō i niʻa i te one. I teie mahana, ʻua tupu teie ʻōpuaraʻa, rahi te māuruuru inaha, e tahua teie faʻataʻahia nō te taʻatoʻaraʻa. ʻEiaha nō terā noa mau feiā taora pōpō i roto i te mau pupu club, hein? Même mau feiā hoʻi paʻi e haere noa mai nei haʻuti noa mai terā. ʻA terā hoʻi e te minita tāvana i parau, pauroa mau taʻata e fāriʻihia mai nei haʻuti. Teie nei e piʻiraʻa nō tō tātou mau feiā haere mai haʻuti i ʻō nei. ʻIa faʻatura paʻi teie mauhaʻa e hōroʻahia mai, ʻia maoro atu ai e haʻutihia ʻōna i niʻa iho, ʻeiaha paʻi haere mai e vāvāhi, e tūʻino paʻi teie tahua. ʻAita ʻohipa maitaʻi roa ia. Tano atu ai te piri mai ra te heiva tūʻaro nō Pātitifa, te tiʻaturiraʻa e ʻī teie mahora i te mau mahana atoʻa, i te mau taureʻareʻa nō te haere mai faʻaineine ia rātou. Nā au e ananahi ra hoʻi, tē ʻite ra tāua teie noa mahana, ʻua ʻī teie mahana. E ʻī noa te vāhi taʻata haere mai haʻuti. E ʻaita e mahana e ʻaita, nō te mea manaʻo nā au, haere roa atoʻa e tāpati atoʻa e haere atoʻa mai rātou. Haere paʻi rātou i te pureraʻa, ʻaore e haere mai ai. E iritihia teie tahua mai te hora 7 i te poʻipoʻi, e tae roa atu i te hora 8 i te pō. I te pae nō te faufaʻa tumu nō te faʻahope-roa-raʻa i teie veʻa nā tātou, ʻua hope te heiva a tō Raromataʻi mā fāriʻihia i teie matahiti e tō Raʻiātea, maha mahana te maoro, tupu te mau fārereiraʻa i Tūmaraʻa Taputapuātea i Uturoa, i teie matahiti 2027 nā Mataʻireʻa i fāriʻi mai te heiva a tō Raromataʻi mā, teie mai te pūʻohuraʻa a Mataʻi Horahi. Piri 1750 feiā tei ʻāmui mai, nō te mau fenua nō Hitiraro, e nā manihini nō Aotearoa, vēhi ʻo Rapa Nui. Iritihia e Tūmaraʻa, haere mai ai te tūʻaro i Uturoa, te araraʻa poi Uturoa, Tūmaraʻa e ʻo Taputapuātea, Tūmaraʻa hoʻi te māʻa Tahiti, te faufaʻa rā o teie fārereiraʻa te tuʻurimaraʻa ia o nā fenua e toru, nā tāvana ʻoire nō Raʻiātea i te marae Taputapuātea, hau te ʻāruʻi hopeʻa i Averane. Tē ʻoaʻoa nei te mau feiā ʻori, te mau feiā hīmene, te mau feiā tūʻaro, i roto i teie nei heiva Raromataʻi, e ʻoaʻoa atoʻa te nūnaʻa nō Raʻiātea, tae noa atu nō Raromataʻi, nō reira, nehenehe e parau ē, ʻua manuia roa tā mātou nei heiva Raromataʻi. ʻOaʻoa te mau fenua nō rāpae, vai i Aotearoa, tae noa atu Rapa Nui. Nō reira, tā mātou tītauraʻa, ʻia nehenehe teie heiva Raromataʻi e tupu faʻahou. Matahiti 2017, nā te nūnaʻa nō Matairea e fāriʻi i te heiva a tō Raromataʻi. Terā, māuruuru maitaʻi e hoa here mā, tō ʻoutou ʻāpeʻe tāmauraʻa mai tā tātou veʻa i teie pō, roto noa maʻa taime i te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai Vaimiti Erlo, ananahi te roaraʻa nō te hopeʻa hepetoma, nā Heimanumanu Tahi e rauti mai tā tātou veʻa, pō monirē, e te roaraʻa nō te ʻāvaʻe ʻātete, nā Vaitiare Nauta e haʻapaʻo mai tā tātou veʻa, mai te peu tē tāmāʻa ra. Tāmāʻa maitaʻi, te aroha ia rahi, pārahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.